Lokal. Gapu iti tarigagay ti Municipal Environment and Natural Resources ang mapapintas iti aglawlaw iti ili ti San Nicolas ket ditoy anay kanda iti pamadayaw manipod iti 10th Ecological Solid Waste Management Summit. Nakagunod iti ili ti San Nicolas iti narway aplake akas iti National Recognition Award for Excellence in Solid Waste Management, Hall of Fame Award for Exemplary Leadership and Governance, Green LGU Award for Waste Diversion Leadership, Solid Waste Management Innovation Leadership Award LGU Level, Excellence in Solid Waste Enforcement Implementation Award, ken ditoy ang nakaawat na pay iti Certificate of Recognition akas Eco Champion Award, Outstanding Achievement in Composting LGU Level. Nagudod dat Special Citation pakasiknan ti 10-year Solid Waste Management Plan Leadership and Perseverance Award. Kabayatan na nakagunod ti Barangay 19 San Lorenzo, Barangay 20 San Pablo, ken Barangay 10 San Paulo iti nagduduma pa yung awards pakasekta ni Solid Waste Management. Maipanamnama nagtutuloy lata iti panangtagiben iti ili ti San Nicolas iti binukelda programa ananaganan ti Kalika San Nicolas. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak IFM.